¿Todo eso pasó? Así es. ¿Y me lo perdí por no ir? Así es. Hubiera podido grabar todo. Hubiera podido ganar premios internacionales, la plata que me habría ganado. Así es. Madame. Señora Viviana, ¿por qué no filma mi vida? Si mi vida es un novelón, es una tragedia. No es mala idea, Peter, ¡No me arrepiento de nada! ¡Debiste quedarte callada! ¡No, Joel! Yo no iba a permitir que le arruinen la vida a ese muchacho. Gracias, Fernanda, por abrirnos los ojos. De nada, Pepe. De paso, gracias por dejarnos sin tono. Bueno, si el problema es la cerveza, no te preocupes. ¿Ah? ¿Qué cosa? Ya. Acá tengo. Gracias, Pepe. Pero escúchame, te juro que la mentira de Lucho y su familia no va a quedar sin castigo. Sí, pero con las chelas vamos a pensar en qué castigo va a ser. Sí, vamos, compadre. Okay. Bueno, al menos me lo agradecen. ¿Te has puesto a pensar en el Patrick? ¿Ah? ¿Qué hay si le gustaba vivir engañado? Si él quería de verdad la Shirley y la Shirley lo quería él. Porque te amo. Porque siento que eres la mujer ideal para mí. La mujer con la que quiero pasar el resto de mi vida. La vida tiene otro color. Antes mi vida era triste y solitaria. No tenía familia. No tenía nada. Tú me enseñaste lo que es tener una familia. Eso me hace sentir el hombre más feliz del mundo. Voy a extrañar mucho a tu madre cuando se vaya. Sí, yo también la voy a extrañar mucho cuando se vaya. Nuestro amor es puro. Yo también soy virgen. Tú, tranquila y déjate llevar por mí. O mejor al revés. Hablas como si supieras más. Créeme, sé más. (Ríe)
Anita, Shirley ya se quedó dormida. ¿Por qué tuviste que contarle todo al engendro de tu hijo? Porque ya no podía más con el cargo de conciencia y me confesé. Sabes que Fernanda fue la que abrió la bocota y malogró todo, ¿no? ¿Y gracias a qué? A que el señor se quiso confesar. Pero cuando se convierte en Chacho Dahmer, ahí sí no se quiere confesar, ¿no? Mira, tú y yo vamos a ser una pareja de apariencia. Hasta que yo me consiga algo mejor. Y te juro que voy a conseguir algo mejor. Hoy fui clavo, pero mañana seré martillo. Ahora tú y tu conciencia limpia se largan al sillón. Hoy fui clavo, pero mañana seré martillo. Hoy fui clavo, pero mañana seré martillo. Hoy fui un clavo, pero mañana seré martillo. ¡Martillo! ¡Martillo! Quiero morir, mamá. Ay, no digas eso, hijita. Patrick era el chico perfecto para mí. Y lo perdí. Todo por culpa de esa enana horrorosa. Patrick era un chico tan bueno, tan noble, tan puro. Nunca debimos hacerle eso, mamá. No me puedo imaginar cómo debe estar sufriendo. Todo por mi culpa. Shirley, mírame. Las cosas pasan por algo. A lo mejor ese chico no era para ti. Mamá, tú sabes que Patrick sí era para mí. Nunca voy a encontrar a otro chico igual. No me puedo imaginar mi vida sin escuchar su risa. Sin sentir sus abrazos, sin mirar sus ojos, con los cielos, sin estar conmigo. Ay, por favor, hijita, no llores, que mami me vas a hacer llorar a mí. No llores. Íbamos a ser tan felices. Ay, hija. Shirley, ponte bonita. Vístete. Ya todo está perdido, mamá. Nada tiene sentido. En esta vida lo único que no tiene solución es la muerte. Y gracias a Dios yo estoy bien viva. Todavía habrá algo que hacer para recuperar a Patrick. Mamá, él me odia. Confía en tu madre.